Sam da uvjetno u ovdje. Stavi gore, nije. Idemo džema, da vidimo. Vidite, možeš malo naprijed prije. Na van vidite, prije da. Tamo. Nova. Boga mi se pričam pobježema. Hajde da vidim. Nije, ne puštaš mi sad. Jo. Šta je, hladno? Ja. Aha, vidim. Oho. Ja vidim se. Aha. Pjesmi. Pjesmi. Vodi mala. Samo link. A? Znamo će se. To malo šareno da ga vidim. Evo ga. Evo, gledaš se. Šarenka. Jesi počeo nabirati imena? Pomalo. Jer ja sam čitao u knjigama da imaju ovce sa tim nekim svojim osobinama da im se daju. Ima ovo Šarenko, ono, Gara. Ja. Prije su ljudi pamtili, nema ovce, znam. Ja, ovo sijam, samo to. Ma ja mislim. Ima li sad vukova džema? Slabo. Nema. Nema sad. Sad su rastjerali. Sad su neće stočke. Utopile krajem. Sad su veljača. Jesi. Šaro, gdje si Šaro? Ne, ja otišao si. Šaro je dobar. Linke, hajmo. Boga mi, otišao snijeg, brzo je otišao džemu, ali de? Jugovina sad znam. Ja, za noć je otišao, pa ja. Nema ga nigdje u polju. Malo negdje... Samo crvo, vidiš, što se koliko. Ja. Onda kad si snimao bilo je... Ja sam, jučer sam išao u polju. A? U polju sam jučer išao u bolnicu. Pa ja? Rekao mi je ne... Išao nogu gledno u turmozu. Aha. Znači ne mogu reći u radu, strahi. Ne dobio noge. Šta je? Ovo je strušio sam ovdje. Aha, a ja sad ću ovo nešto. Ovo ću novo praviti. Na novo? Ja. A ne čuješ gore. Aha. Koga? Nije. Vanja, nije. Nije, je. Ne, kuda ćemo žemo? Evo, ćemo. Naprijed, samo bojim. I šta ću ovdje drugu dizat tog razvijela? Kupio drugo, on je fin. Aha. Evo malo snijega. Evo kako je bilo. Dobro je. Dobro, tako je. Jašt.